selle ka, jah? Mina ka! Oota, aga sul mingi suurema saga. Ära puhu siis, ära puhu ema. Ma võtsin endale juba, mina võtsin endale juba taadlikku selle. Ei, seda, seda ei ole vaja puhu. Nii, kus sa taadlikku? Palun mulle taadlikku. Sa sõid juba seda. Annika, palun mulle ka tandrik. Ja lusikas. Miks ta on sinu tarvitsega lusikas pole? Enne halamuse. Ma võtan siis küünne ära. Näed asja, sa just tähed sinna, sa saad mulle. See kleit on sul nii hea. See on küünne ära. See on nii värviline kleit, hea värviline kleit. Küünne ära. Meeldib. Pane Jaani, lihtsalt ära need alo. 9, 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 No, see on oluline aasta, kui sa teed nii hästi olulised valikud. Sünnipäeva lapsel olete esimesena. See on 9 auto seal või? 9 auto! Jah, 9! See on nüüd puhus. See on number 9. No nüüd. Nüüd on mina. Kõik on see kaht. Kõik on see kaht. Kõik on see välja kahti. Paperi, see olla, võibolla seal on seda õbe paperit all ja siis seda ära sisse. See on Kaidi ema kohd. Mulle!